Sous un soleil brûlant, la terre vibrait de chaleur. Les champs de canne à sucre s'étendaient à perte de vue, et parmi les silhouettes, il y avait Kala. Une femme noire, au visage fier, aux grands yeux sombres et lumineux comme la nuit. Ses cheveux tressés brillaient sous le soleil, et malgré la fatigue, on sentait en elle une force tranquille. Chaque soir, après le travail, son fils Tikala, un Zoli Timoun, au regard profond, vif et curieux, courait vers elle pour l'embrasser. Kala le prenait dans ses bras et rentrait chez eux, s'installait auprès d'un feu, où elle lui racontait histoire la cour tout en triant les plantes pouffées herbeuses. Kala connaissait les plantes mieux que personne. Elle savait lesquelles apaisaient la fièvre, lesquelles refermaient les plaies, lesquelles calmaient les âmes. Son don, elle le tenait de la terre elle-même. Un jour, un grand silence tomba sur la maison du maître. Sa fille unique était tombée gravement malade. La fièvre la brûlait, les médecins venaient, repartaient, impuissants. Alors Kala, le cœur battant, osa s'approcher et proposa son zerbaz. Zerbaz là, c'est pour soi notre ville. Kala prépara ses remèdes. Dans des calebasses, elle fit bouillir des feuilles, broya des racines, murmura des prières. 3 jours et 3 nuits, elle resta auprès de l'enfant. Et à l'aube du 4e jour, la petite ouvrit les yeux. Le maître, les larmes aux yeux, remercia Kala. Kala, tu as rendu ma fille à la vie. Toi et ton fils, désormais, êtes libres. Kala et Tikala quittèrent la plantation. Ils marchèrent longtemps, jusqu'à trouver un coin tranquille, là-haut, près d'une forêt. Ils y bâtirent une petite maison en bois, entourée de plantes et d'arbres fruitiers. La ville était gaillarde. Tikala courait dans les sentiers, attrapait des papillons, riait à plein cœur. Kala cueillait les herbes, chantait pendant qu'elle préparait son zerbaz. Un matin, Tikala, curieux, décide de descendre en Villeroy camarade. Il marcha longtemps, salua les gens, sourit à tous.
Mais à peine s'approcha-t-il des autres enfants qu'ils s'arrêtèrent de jouer. Ils le regardèrent avec méfiance. Bande marmaille, y dit Tikala, son momon léin vieille sorcière. À cause li la gagne Swan la fille gros blanc et qu'elle au sort. Moi, mon mollet est sorcière. Les cafés, ça fait maléfique. Non, mon mollet est pas sorcière. Les moqueries fusèrent, les insultes pleuvaient. Tikala voulut fuir, mais n'a un garçon la envoie un bel cap, Dan Coco Tikala. Le soir venu, Kala sentit son cœur se serrer. Son fils n'était pas rentré. Elle prit sa lanterne et descendit dans la nuit et appela. Tikala, Tikala, Ossa ou les monts Timoun. Le vent lui répondit, mais pas la voix de son fils. Elle marcha longtemps, appela encore. Et puis, dans la poussière du chemin, elle vit Tikala allongé par terre. Son cri monta dans la nuit, long, profond, déchirant. Un cri que le vent emporta, jusqu'à la forêt. Les jours passèrent, puis les semaines. Kala ne parlait plus aux gens, seulement à l'air, à la terre, aux ombres. Lio qui pille son corps. Son CV y vient ma cote. Son pôle est frisé, les flaques. Peu à peu, les habitants du village commencèrent à murmurer. Kala a perdu la raison. Kala est devenue grand-mère Kal, la sorcière. Depuis ce jour, chaque soir, à la tombée de la nuit, une silhouette traverse les chemins. C'est Kala. Sa lanterne tremble dans le noir, sa voix chuchote. Tikala, mon enfant Ossa ou les. Quand elle croise un enfant seul dans la rue, elle s'approche doucement. Elle croit reconnaître les yeux de son petit garçon. Viens Tikala, il fait frais dehors. Allons la case. Et elle l'emmène doucement par la main, sans comprendre la peur qui s'allume dans les yeux de l'enfant.
Alors, depuis, dans tout le village, les mères crient à leurs petits. Rends Azote vite, avant grand-mère Cale y trappe Azote. On dit que parfois on peut encore voir sa lanterne briller entre les arbres, quelquefois dans les rues, et même qu'elle se transforme en un gros oiseau noir. Grand-mère Cale n'a jamais voulu faire de mal. L'Irode seulement son petit enfant. Et tant qu'elle le cherchera, les enfants sauront qu'il faut rentrer à la maison avant la nuit.